Wyjdź poczwara. O, no, to ty, Pablo. Czy coś się stało? Jesteś taki... Jestem nie pro sprawy teraz. Siadłam mi do kutasa i załamałam nogę. Takie rzeczy się dzieje tylko w serialach, ale mogłem gorzej skończyć. Na przykład mogę umrzeć. Wyjdziesz, czy nie? Nie wezwałem cię od tego, żebyś stała w drzwiach i piździło wiatrem z tyłu. Musisz coś dla mnie zrobić. Musisz coś mi wyprostować, małego. Nie patrz się tak na mnie. Wiesz, o co chodzi. Zapłaciłem ci te eurosys i teraz będziesz się ze mną pieprzyła. Na tym wózku będziemy jeździć w prawo, w lewo, w górę, w dół, na suficie nawet. Jestem napalony. Skończyłem dzisiaj mój projekt artystyczny. Zobacz se. Luknij. O! Piękny obraz! To pani Henryka, ta staruszka. Tak, wypięła żabę. Fajnie. Dlaczego to zrobiłeś jej? Co? To wygląda, jakbyś robił jej ten portret, jakby spała. No, spała. Nie spała, była pijana. Trochę jej narkotyzowałam. No i rozebrałam ją. Oh my goodness! Tak nie można, to jest jakieś świństwo. Świństwo to teraz sobie zrobię. Malutka, chiletosko. Smakujesz jak co ja smakuję? Nie mów tego, jak ja smakuję. Nie masz prawa. Ach, kurde. Nie zaglądaj tam. Nie, proszę. O, goodness. Wszystkie moje koleżanki z obsranymi dupami, a ty w kadrze się śmiejesz tam. Śmieję się, bo mnie to bawi. Bawią mnie obsrane dupy. Zresztą mam psraczkę. O, jest. Excuse me, co tu jest? Co pan robi, pani Federico? On chce się na nas nasrać. Nie. Mam sraczkę i chcę wam to... O Boże, nie, ja się boję, mam sraczkofobię, Boże! Wypierdalaj, wy kurwy, jebane pizdele! Mój malutki, nic nie zrobiły te kurwy, jebane? Z Rosji jesteś mine! Nie kochasz mnie przecież. Jak to? Mówiłeś przez sen, że tylko chodzi ci o seks. Nie, nieprawda. Chodzi mi o uczucia. Emotion. Nie wierzę ci, nie ufam. Dosyć krętacz z ciebie. A pierdolisz, połóż ja ci wymysłuję jajca, a potem cię na oliwie, tą oliwką. Co tam jest? Rysowałeś mnie? Jak spałem? Tak jak spałeś, byłeś goły i miałeś straną dupę. Patrz. Nie mogę wierzyć. To ty? Nie widzieliśmy się kupę lat. Co to? Miło cię widzieć, parterosie. O, pamiętasz nawet moje nazwisko z panieńskiej? Nic nie pamiętam. Chciałbyś mnie wyruchać? To zrób to dla mnie. Wyruchaj mnie. Po wszystkich mogłem się spodziewać tego, ale nie po tobie. Nie po moim tatusiu. O, ja jestem nikim dla ciebie, pamiętasz? Biorę od ciebie wzór, jak naśladować. O, nie możesz, nawet nie możesz. Tato, biorę od ciebie wzór, jak naśladować bycia mężczyzną, ale ty ukorzyłeś się. Ukorzyłeś mnie, rodzinę i babuśkę, naszą staruszkę. Co mi obchodzi moja matka? Ona zdycha. Ty zdychasz, ty draniu, zasrancu. Gnoju. Mówisz do mnie gnoju? To ty się bawisz jeszcze zabawkami. To ty musisz brać pieluchy, żeby się nie zesrać. O Jezu, przyszedłeś w końcu mój wymarzony. Tak, przyszedłem. Wiesz, na czym cię zaprosiłem? Ponieważ mam ci coś do przekazania. Co? Wiem, chcesz umówić się z Czalitowską, żebym mnie wyruchał i zrobił dziecko, bo ty jesteś bezpłodny, tak? Nie. Chcesz, żebyś... Co? Żebyś mnie wyruchał? Tak. I chcesz, żebyś powiedział, że dobrze, dobrze, możesz to dla mnie zrobić. Jeżeli chcesz, jesteśmy w końcu prawdziwymi przyjaciółmi od dzieciszka. Pamiętasz, jak się bawiliśmy piaską gównem psim? Tak, pamiętam. Wtedy trochę jadłem tego nawet, a ty mówisz, nie. Najpierw zmyj z piasku i zeszyj. Zamknąłeś ząbki? Bo czuję mindę od ciebie. Fajne żarty. Nie mam już od 2 tygodni zębów. Żarem gówno. A dla ciebie wszystko, co ja robię, jest boskie, nie?
malutka. Kiedy mi się oświadczysz? Nie lubię być taka bez małżeństwa żyć. Seks jest fajny z tobą, masz dużego drągala. Ale, no ale co? Czy ty kochasz aby Cholito, czy mnie? Słyszałam, że bardziej korzystasz z jej usług. Nie, pochodzę tylko tam po to, żeby się przejść. A płacę po to, żeby coś mi zrobiła. Ale nie seks. No, nie wierzę trochę. Wiesz, ja i Pirla mieliśmy plan, jak zabić. Ale w ostateczności Pirla się wycofała. To strachliwa pinda. Dobrze ją nie skrzywdziliście. Ona z Rosji. Jej matka to mafia? A ty to co? Mój chłopak czy jej? Tell me. Now. Chciałabym kiedyś wyjść na górę Rushmore i się żyć z tobą. O Boże, o Boże, o Boże. O Boże, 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 o Boże. Spotykanie się w tym miejscu ze mną jest jakie niebezpieczne. Właśnie muszę ci powiedzieć. Zarębałaś coś mi, jak byłaś ostatnio u mnie. Chyba masz problem z kradzieżą. Przyznaj się. Nie, nie. Taka w szafce była u mnie mała kryształka. A, ta kryształka, to ja pożyczyłam ją. Z kłamaniem też masz problemy. Mówiłaś, że nie masz męża. A każesz mi go zabić. Nie wiem, mam mętlę w głowie. Czy ty chcesz mną manipulować? Dlatego, że mi się podobasz? Seksualnie? Nie, broń Boże, nie. Nic takiej rzeczy. Jestem wzorową katoliczką, miłą kobietą, babcią. Gotuję placuszki i lubię cycuszkami wywijać na prawo, lewo. Chcesz dotknąć? Chcę. No to musisz zabić go. Ach, zapierdolę go dla ciebie. Moja lady. Lagbeta. Czuję twój... Księże Shiro. Tak. Zamówiłeś mnie, żebym ci zrobiła laseczkę? No właśnie, w sprawie tej laseczki. Może byś jutro zrobiła mi ubycie. Co? Kto ci będzie dzisiaj robił? Nie, nikt mi nie będzie robił. Usiądź. Wiesz, tak sobie potrzebuję pieniędzy. Usiądź tu, to zacznę ci masować kutasa. Ale jak będziesz... Boże, za pół ceny, proszę. Chcę dzisiaj. Zina porana na mnie? Tak, ogólnie to chyba jestem w tobie zakochana. Myślałam o tobie całą noc. Wieczór. Nawet nie wymyłam dziecka, nie nakarmiłam. Czemu nie zrobiłaś tego? Bo jestem chujową matką. Ale to nieważne. Ważne jest to, że stanął mi. I możesz? Nie mogę. Nie mogę go powstrzymać. Muszę go w occie... Nie powstrzymuj go! Wal mnie! Zrób to dla mnie i dla swego syna, który będzie twoim ojcem. O Boże! No nigdy chcę... Mam specjalną moc, że nie boję się użyć. Każda godzina na jawie odkrywam coś nowego, więc chodź. To moja przygoda, to jest moja fantazja. Chodzi o życie w oceanie, bądź dziki i wolny, bo nie jestem zwykłą dziewczyną, jestem z ciemnoniebieskiego podziemia, kurwa lądowa lub morska, mam moc. Jeśli tylko wierzę, bo nie jestem zwykłą dziewczyną, jestem z ciemnoniebieskiego podziemia, kucharz lądowy lub morski na świecie, moja ostryga, jestem perłową cipką żadnej zwyczajnej dziewczyny, musimy trzymać się razem, bo najlepsze rzeczy są trzy. Żeby to trwało wiecznie, cała magia i zabawa na morzu.